Bueno, estamos saliendo de Cali, digamos hasta Rosso, porque nos quedamos en gasolina. Pero bueno, ya, logramos tanquear, ya todo bien. Estamos viendo un atardecer espectacular. Bueno, si venimos a dar una vuelta a Rosso, pues. Dios pinta muy bonito, ¿sí o qué? 320 metros, el primero. A ver qué tal. Pues bonitos sí quedaron. Y ahora sí, túnel de la línea, 8.6 kilómetros. Vamos a vivirlo, vamos a ver qué tal se siente. Se puede andar a 60. Bienvenido al Tolima. Cajamarca derecho. Uy, qué frío. Bueno, oficialmente llegamos. ¿Será esto? Multiplaza. Multiplaza, bueno. Está agregado Mondoñedo. No, como que si es por acá, mira. ¿Oís? Esto está muy pro.